haswa haswa nane le djidji djitukufu lahatru laho mdjini Shomoni ya Washili. Wawanu na vivu, ramhu ramtiti kozi, kozi. Kwezi watukufu, hadjidjaye kwezi, karibu hunu, apvo apvaha ze ndrongoo zile uso, eka nyi watukufu wa Washili na Dimani msa mhudhuria, apvo ze ndrongoo e hakika zisa zidungu ndzia kwezi. Ngandzao mkaribu hunu kwezi. Kwezi ntsule wamwambiani, apvaha amonesoni taarifa ikao iyo taarifa mahususi hatru sontsi pia, nde shuhuli ya sima ya Shili no mdji wa Nyadombweni ya Mahame, ikao ngedjo fanyishiha le 20 harimwa ye salle ya Magalu. Izo ndrongoo zahatru sontsi, ifo nimweshelezeni ye mashuhuli yao. Tsambilwa nimwambieni, ili hindri wandru wadja hudhuriye ha windji harimwa ye salle ya Magalu kwezi. Hadji Ali Sudjai kwezi hesa ahudhuria, nane mbaba hangu Yusufa Ubeini, tsuwo narengwa yahatsiwa o plasini ya mlazimu kwezi. Tsinikiwa, basha tsaini ya rema madjilisi ya shezani ya wangu, ilio le 20, kedjakazo tati. Le 28 avril, e salle lenu wiyo. Tsambilwa nianonse kwezi. Kwezi, watukufu, tsinikiwa barnamaji tsena ya madjilisi, ikao ngayidjo henda le 20 octobre, yaho mdji wa Hantsitsi, harimwa e salle. Almuradi, mi tsika usomeza ntsiwa nanikiwa kwezi. Apvo kapvatsi shaka, madama msanga mdjoze habari, shaka tsoka zali mshahidi zizeni, nimwambieni, eheni, ziliyo kwezi. Kwezi. Kwezi watukufu, ngandzao hena mndru yarengwa he hikima yahahe, no ukamilifu wahahe, no hishima wahahe, yandzo plasi mahususi ya. Ngandzao mrenge e plasi ya Hadji Isa Mnamdji kwezi, yahantsiwa, karibu hunu Hadji Isa Mnamdji kwezi. Yahantsiwa e plasi ya ungo hunu hadju kwezi. Na mkaribu watukufu wa Marengwe, Hadji Ali Kifia, harimwa le djidji la Mtsamdu ya Shili, tsuwo hesa hahudhuria kwezi. Ngandzao mze wangu, juhudi, ikao, hesa waswili harimwa ze plasi zinu, yahantsiwa e plasi mahususi yahahe kwezi. Wa Hadji Mze, kutsu hantsiwa ndo hunu kwezi. Apvo wandru wadjuwe hantsiwa ndo hunu kwezi. Apvo, ngandzao, eka Hadji Isa hehantsiwa e plasi yahahe, Hadji Mshangama, tso yesa handji. Kwezi watukufu, ngandzao, ena mtarenge, kwa mana ya kumika kwezi. Ngandzao, ena mtarenge, ya ende plasi, ya kona msiwa, auro. apvaha, hata wo wandru pia, lazima. Haji Madi Mdahoma, Haji Madi Mdahoma, mze wa Haji, ahisa hahudhuria harimwa esalle yinu. Tsuwo, amana boya chaukwe. Zo ngariye mwananyo ze salle isu mape pvanu. Sasa hiyo hukwezi. Haji Madi Mdahoma hesa hahudhuria, karibu. Mwezi unu, mwana kwezi. Haji Mwendaze, esa Haji, Haji Mwendaze, esa, karibu. Kwezi, watukufu wa Maziwe. Kandzao, mfaume, mfaume tsuwe sandjia, mwana ne mwana kuka, nana mwadila kuishi kundjia, atumana ushemeji wahe Sharama. Karibu mfaume kwezi. Mfaume tsuwe. ngwana ipesa. Sha nambuwe, endziya, wandru warengwa, eki kawaida, ngambe wa kula sene. Mwanji kantsi kwezi. Emajilisi ya shezani ya Hadji Mufti Akbar, Bwana Said Ali Mohamed Kassim, na Hadji Ali Hassan Mweshezi, Naibu Mufti wa hisa wandja. Ewa mze Mhada Hamada, Zoyi, notabilité kwezi, hesa waswili, karibu mtukufu kwezi. Hakika, epito na wabo hali, Namwangalie mze Hadji Said Abdou. Ye nyunyi nkuu ya Rumli, sa iyo sa injia. Apvaha, owanu, esa wangizo, kabili, echefe, eka mufti, esa wafili, ena naibu mufti, apvaha, esa hadja ziari, mana sika yenze, mdoho, nsi, wangu, aka hanje, wajore hanzi, tewao, wahisa, wawasi. Kwezi watukufu, ngandzao ena mndru yahantsiwa e plasi mahususu ya mlazimu. Apvapva ya murumbu yakawaswili, nehantsiwa e plasi ya mlazimu. Mana wo musharifu, sha nehantsiwa e plasi ya mazarifu kwezi. Mze wangu Hadji Said Abdou Mahalali ohula ntsu djibiwa, na mtsahe plasi yahantsiwa plasi ya mlazimu kwezi. Kwezi watukufu maisilamu, ndrongoo hama nda zinu, ikaya mwanadamu hatriya nuru harimwa wananya maisilamu hama nde heli ridjushiliana wenu, yo kheri nkuu ra hunu duniani ra akhira. Ngandzao hena mndru yadjuwe plasi ya mlazimu, wanu wehantso wandru, ena mndru yehantsiwa, ndene mwananya wadjodjuwa warongowe wapvweshiwara. Apvapvasa, mfaume, ngandzao wende harimwa e plasi mahususu wehantsi. Kwezi, Hadji Ali mwanashe tsuo, apvaha ndapvo yakawaswili, nanikiwe plasi ya mlazimu. Yakawaswili, tsisa tsikamnika ze ntsosa ntukufu zahahe. Kwezi, baada Mufti al-Akbar, Ali Muhammad Kasim, hafidhahu Allahu wa raati, yeza handjia, e naibu mufti pvahe, atsomdunga minu. Mnyezi Mungu ngudjo wanika umri mle, na twamaya idjo ka ndjema hwandzamu. Wandru wao kawasa wandjia, pvala ruhusa yo hambwa, uka pvo idjasha, apvanu tsodo weshelea, ba ngapvo wandru ikao, walindwao, wandjie pvanu apvasa inu tsena, apvo ngatsibo walindare mwa dakika ntsashi yapvo, wandru wao hidja, imana ke mafundi wesa wawaswili, tsi bahi mufti yesa yarenge place yahahe ne naibu mufti, apvo kaya, ze ndrongoo eka handza, zanisika pvela. Ye mwanama Shaharani, tsaka mwana, zola pvahanda koni mwanao, esa hawaswili harimwa le tengo linu. Shaharani Mmadi, apvahanda wesa hawaswili, ni mwanao, apva pvahali djibiwa kwezi. Ze ndrongoo, mbona mdjaze ni kheri, ano tsikia. صلاة الله والسلام على من أوحي القرآن. صلاة الله والسلام على من أوحي القرآن. وآل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن. وآل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن. Ye mwanama Madali Hassan Kozi, esa handjia, Yusuf Ibrahima, Yusuf Ibrahima, kaiba, esa, wakati nda uwo. Kwezi, kandzao, mwandzo wangu, mwangalie, yuka hantsi, echengo kwezi. وبعد على وفما عند كل Mapolo hesa handjia. Amwesali nuyo. Marahaba mendji. Marahaba mapolo. Shukuriya. Marahaba mshangama. Watukufu, raha nedjanikwa ye ruhusa ya ukaya ngandzo rikumasiye mahafali, ndo mwesheleziyani ukaya hena mndru Narenge place ya mlazimu kwezi, hehe liro nda raihantsi ye barnamaji. Baika mlo tafidjo kwa hari yapvo, apvo mfanya ndrongo yatsu lazimu, sha ngandzo mbuwe, normal ndzia, ena mdru Isilamu, yapvire ho nafasi wahahe, yaswilo pvapva hanu, yadjoka he hantsi wa kwezi. Zo zontsi pia, zo ndrongo resa raze hantsi rapangisha, wala wandru ikao ngwadjoka uka pvo hari yapvo, yahwe hantsi wa wandru, ili pvatsidjokaya balbala pvo hari yapvo, esa ila ze ndrongo ngazidjokaya normal. Ye mwanama Kusuri, yala harimwa le djidji la Hantsindzi ya Mbwankuu, tsuwo hahisa hawaswili ho salle la pvasa yinu. Harengwa ni mwananya yambehe place ya mlazimu kwezi. Marahaba mendji Mbusuri kwezi. Kwezi ngandzao haina mdru yahadja harimwa madjilisi yanu, yangaliye mwananya, ho wakati ikao, ngandzao, ridje rifanye ze ndrongo zinu haraka, ili ze ndrongo zinu, risidjo tabishana, ritabishe mafundi, ko hunu kwezi. Karibu, place yaho ndo hunu kwezi. Pvanu zi ndrongo za hanu wendji kwezi. Ena pvahanu ngodjo nde place ya ulazimu, ili ukentsi hau nafasi wahaho. Emana, eka utukuzana, alhamdulillahi, washinde na dimani, woshinda, wamtukuzani bo Ngazidja, na nanyi pvanu, nyi mwatukuza, ngandzao, pvatsidjopvira mbotro, hau pvapviri ndrongo yatsu lazimu kwezi. Ze ndrongo izo kwezi, ngarimwambiaoni hau kweli, ukaya, baada ya mafundi watru zawadja, tsimwambiani, pvane Sharifu ngapvo ratsuka, ritsaze ndrongo ndziani, nde wazee watru walo pvo ntsi yapvo watru heya pvanu, sha wana wakati ali apvo mwadjo, uheya pvanu, yesa ile ruhusa, djeniki. Kwezi, watukufu wa Marengwe, tsimwambiani uka pvabaki dakika ntsashi yapvo, na uhandisa ye mahafali yahatru, sha pvapvaha, ngamlindao ruhusa ya Hadji Saada Yusuf, na Hadji Mmadi Mdaho, na Hadji Ali Amani Mnungu, na Hadji Muhammad Ahamada, Dzahatru ye Tsandra, wo wadjo nike sinyi, ukaya, amba ka ze ndrongo narizitowe apvasa, apvo bila shaka, apvo kapvana nyunyi ye uhawo tu mwapvo kwezi. Ze khalifiya izo zonne zotosha, harimwa ye nyafwambaya yahatru kwezi, apvo ngandzao risitehi, ba apvo silo wadjuwa hao, wana hao, wanambia ukaya, nimwambieni ukaya, enisa eruhusa. Apvo almuradi, mze wahangu, apvatsu esa pvanda wawaswili, nde mana mwapvanu kana rime mnayi, wapvesa, wabaki, waili walo pvo ntsi yapvo wadjao, eka wandru wawo wadjapvo, ifati yo tsodjo to. Hadji Said Abdou kwezi hanambia ukaya, almuradi mwananya ri tsungudjo. Délégation yala mdjini Batsa ya Itsandra ya waduza tu, yatrendelwa ni Hadji Djae, wa Hamada tsuo, esa andjia ho salle kwezi. Hadji Djae, e place yaho, ngiyo hunu kwezi. E place ya Hadji Djae ngiyo hunu kwezi. Karibu kwezi, mze wahangu. Kwezi e délégation yala, harimwa le djidji kuu la Batsa ye Tsandraya, isa iwaswili, itrendelwa ni mze wahangu, Hadji Djae. Apvo wakati pvumwa mdzima, mana si Mungu tsonangalia, apvo etoshiza, ye délégation kwezi, yadungana ni mtukufu wahatru, notabilité wahatru, Hadji Djae kwezi. Kwezi, omdji wa Batsa, unu mdji mtukufu, ikao, unu mdji nadhifu, watukuziwa, no wandru. Si watukufu wa Marengwe, tsimwambiani ukaya wandru wafunga, ratsuka randisa ze ndrongo, watsingodja ha mdzima, ha mdzima, fundi Muniri, tsuo heisa, hawaswili, hunu salle kwezi. Apvo apvasa, pvabaki waili, apvo esa ye Fatiha, ngedjo djo toliha kwezi. Karibu fundi Muniri kwezi. Wala wandru namwambiani ukaya, wafungu le tengwe, fundi Muniri, hehisa, hawaswili, karibu hunu kwezi. Karibu fundi Muniri yakentsi apvo apvasa, etwamaya isa, ngiyo ndjema, emana tsimwambiani uka ndo wararu, be watsongeza ratutu le Fatiha, ikao, apvo apvaha waili wesa, wawaswili, apvo apvaha pvabaki mdzima, tsamilo kange pvo ntsi yapvo. Hadji Isa mne mwa kwezi, hahisa, handjia ho salle hunu, Mnyezi Mungu namnike taufiki ndjema, Ba haritukuza, ngudjo mtukuza. Ba. Hadji Isa, namtsahe place ya mladhi. Kwezi watukufu wa Marengwe, apvasa ze ndrongoo, tsimwelezani ukaya, ibaki mbapvi ntiti na sihwandisa ye, ana dakika washashi, emana tsimwambani uka wala wazee wahatru, wakao rehantsi pvanu, wahisa watukufu wa Marengwe, ngandzao rimnikeni twama ndjema ukaya, wala wazee wahatru namwambiani ukaya, wao pvwentsi yapvo wadjao, owailiwe sabaheya, emdzima, tsi wo ngudjo, tsi hundru harumwa dakika 5 bese ya mwamba hangudjo waswili pvanu, ili ridjwa hadisa ye mahafali hatru kwezi. Anu tso ndo subiriana, ba hakika ndjema, zinka ziwolo, na ndjema, ndizo ndo subiriana o hakuu, ili hili pvatsidjoka wa usiu, ba wananyasi, wanu, wadjao, ha haraka, sha mze wahatru yabaki, ngandzao rimonese, ila titiri yahahe pvahe, emana, owabaki, wesa wadja, bari, rinike kafida mkwezi. Said Abdou Ali. Mze Mmadi Sahawa Mpidi, ngandzo uhe harimwa place kwa Mkwezi. Kuba ngapvo place ya Mkwezi. Place ya Mkwezi. Mze Mmadi ahisa harenge e place ya uheya hunu Turubini. Na mwangaliye bo mlango dju, baka bo fizo wa mkwatsudjo pvira wa ntsi ya msali kwezi. Na pare kwa hesho shahari kwezi. Shemedji wangu Hassan Tuo. Hassan ni masi Tuo, Hassan pia. Kazi ya Tuo, kiasi mahususi ya hali kwezi. Hassan ni masi, kampele shemedji wangu mwete place ya tatu. Kwezi, mze wangu Muhammad Ahamada, hahisa, hawaswili karibu kwezi. Mze Muhammad Ahamada. Place ngiyo hunu Turubini kwezi. Mze wangu, mze Muhammad Ahamada. Mze wangu, mze Muhammad Ahamada, hahisa, hawaswili, wakati nda unu kwezi. Mze wangu, mze Muhammad Ahamada, hahisa, hawaswili, wakati nda unu. Kwa wananya, kwa kwezi, simamia, faya. Baba, mwambiani ukaya baba kila kikanja shiyangu, aba, walaze wahangu baba mdzima, leo mdja kabasa, ili nitowe Fatiha. Sasa baba ha, ikwa maya. Shughuli yangu, katonga, kereke. Imam Ibrahim Assoumani. Alari mala jikila shetani. Tuo hesa hangi ya hosali. Imam Ibrahim Assoumani. Ahisa. Jari maesani. Izo zontsi pia. Nandza urikesa utulivu. Urengeze mangombe. Narudia toha. Emana tsimwambiani. Walaze wahangu. Babaki mdzima. Mana Hadji Muhammad Ahamada tsoyi hesa waswili asiko place nyaye. Aba babaki mdzima. Ye hidja yapvo. Kusuka handisa. Zia, zia babe kasida kwezi. Zia babe kasida, baba kwa taarifa muhimu, andzo zamba, bageli kwa wakati wisa usoni. Kwezi watukufu maislamu, apvapvaha wakati urahondra pvanu, si hujadiliana, hahonesana ule utukufu mwaritukuza pvwa Ngazidja, nana landru ikao lwala harimwa emidji mbali na mbali yahe Farantsa, wakahuja waritukuze, emana yo ngamdjo kasika ndo tabishana. Ngarendelao handani e délégation yalawa harimwa omdji wa Shomoni Paris, ne délégation ya Shomoni yawashili yaho mdjini Lyon, ne délégation yaho mdji wa Shomoni ikao kantsi Nice, ne délégation ya Shomoni yawashili ikao wandru wao oka Bordeaux. Wandru wao wontsi pia wadjuse milio yahawo, hautsanganya hapvadzima pvanu leo, hautukuza ye hafla nyi tukufu yinu. Yapvo nge idja, karidjawanika zila ntosa za hishima zahawo, apvo ripvamwa. Na apvo ze wananyasi, kwadjadjuha bure, isa pvatsu kandza riwonesize le tengwe, ukaya, wananyasi wa Shomoni wao wadjuha, ili wadje waritukuze ne hafla nyitukufu inu. Ngarendeleo ne délégation ya pvili tsena. E délégation kwezi ya Saidi Rafiu, ho mdjini Dembeni ya Mbadjini hahisa hawaswili pvanu kwezi. Ne délégation ya Sulaimana ben Musa Muhammedi, ho mdjini Mbudadjuu ya Bambao kwezi hahisa hawaswili. Na Ali Shahidi Djumwa Shongo ya Hambu kwezi hahisa hawaswili pvanu. E délégation ya mwiso nde hukaya nde délégation ya baliwa ni mze wahatru mtukufu, notabilité wahatru, Djae Ahmada, ho mdjini Batsa ye Tsandraya, hahisa hawaswili pvanu. Pvambu tsika handza nimshahidizeni ze ndrongoo izo rangu, ngera nise maghafali, imana ka wanu wa ze délégation izo kazidjafungulwa, wadjo wa mokari warenge nayi, na wo wandru watukufu, waka udjila wandru watukufu, apvo ifo wahondane no utukufu wahao. Kwezi, raha ne djalatsa wakati, Saidi Rafiu Bweni ya Bambao kwezi. Latsiliwaza kwezi. Kwezi watukufu, apvo apvaha elera isa iwaswili, emana tsimwambiani ukaya, eka elera isa iwaswili, owazee wahangu, wotowa amri uka ze ndrongoo zandise, wadjo unambia, nimwambieni ukaya, ala mdjini wela ya Mhame, isa rivumbua iwaswili kwezi. Apvo basi, hazila ndrongoo zalawana na Hadji Saada Yusuf, na Hadji Mmadi Mdahoma, na Hadji Muhammad Hamada, nde mana makana udjo waramise raye djadja, na Hadji Ali Amani, emana hambo katsu ngudjo, sha wananya mbo kaya ngadjo randise, ritsitaabishe le tengwe, wanike ruhusa nimwambieni kwezi watukufu, nane ruhusa ya Mufti al-Akbar, nane Naibul Mufti, wanamba nimwambieni ukaya elera idja ya hwandisa yala maghafali. Apvo apvasa, upande wahangu harimwa utrangazadji, ngamdjoka upara ye mndru ikao ndedjoka hudja, yapvo shelele tengwe. Marahaba na mashuhuli Mahmoud, falyatafadhali mashkura. Kwezi mtukufu Mufti al-Akbar, Sheikh Ali Mohamed Kassim, mtukufu Naib al-Mufti, fundi watru Ali Hassan, watukufu wazee wahatru wa mila, heze na reza zontsi pia, mtukufu Hadji Said Abdou, na hushukuria, nguya uzidishe unono mwindji na baraka wene mabani haho, ikao ngamtukuza marengo yanyu, heze jitihadi zahanyu. Ngarimshukuruni hanyu wontsi, wazee wahatru, he mabeya yontsi pia, watukufu wa Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi wa Komori, Maislamu, marenda zema, enyafwamba kamili, hususwan nde ntsi ya Washili, no mdji mtukufu wa Shomoni, ikao ekemba hao Hadji Mze wa Mmadi ngamwonao leo heka za kwezi wa salamu. Ngarishukuriyao. Ntsena ngarishukuriyao, baada utsi handani. Haina wakati kao sifa na zana zinu, ni ushuhuliha, rammera mshe, ndjamrishangilia kwezi. Yapvo karadjo suti leo, ike kadija leo she marahaba, no kuboshea, na singa na mbomu, zindjema zinu. Nguwadjeliye ziwaswili, yeni bahani kwa ndo za zinunia. Na mboshea ni marahaba tsena, tsena marahaba. Si Washili na Dimani, eni yarenda ndjema si zishukuria, na tsena ngarombo murike na mori zilipve, insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi tsimwambiyani ukaya, ze ndrongoo zo kazifungu hata hale, apva pvandjo para, ye mwananya wa mashuhuli, Yusufa Ibrahim, ajabu, ewa, ngadjo, ayi, Hadji Mze wa Mmadi, yadje yarenge le kalima lahahe kwezi yaronesize eza tsungwesa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. utukufu wa Ngazidja. Mi tsi mdru ikao wakati rilo no hunu, hauka ngarandzo ripveze. Sha ngamumshukuriyoni. Haswa, Mufti al-Akbar, Ali Muhammad Kassim, ikao ndo usumbufu wahatru rimwendeleao. Ne naibu wahahe, ikao ndo yamwimilia, ikao ndo unikoze ndazi yerinika. Ho utukufu wahanyu, pvanu kaya mndru hazalwa, halelwa, ye udjuwa ukaya hazaya. Apvenge he nadhiri yangu, emarengo yanu nyi uniona, pvanu ngamlipvao, ngampatsao. Sha ngamwandzo nambe ukaya, tsizaya. Apvo leo, tsina udjuwa hamba zindji, sha ndo uwo upveha. Owana hangu wadjarenge makamu wa madahanu, wadje wadoona ezipviro zinu, hauka apvaha ngasi wandru wa duhani, ngasi wo kantsiri ndo ishiliya, izo owana wambao. Apvenge apvaha, ngamdjo para e mwana hangu, Mohamed Ali, wali wa Muhoma, omdjini Shomoni, yadje yamwelezeni, esha tsongeza, riremwe madjilisi yanu. Wassalamu alaikum warahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bwana Mufti, wazee wahangu wa kimila, tengwe djitukufu, mahudhuriya pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Usiku wa leo, tsihimisiwa pvanu ni Ndjafa Mbaye. Tsihimisiwa pvanu ni ntsi ya Washilina Dimani, no mdji wa Shomoni. Mdji wa Shomoni ikao, ezuki watru yaritrendeha usoni hama ndeheli mzidjuwao, nde mbaba hatru, mze wa Mmani. Ikao lazimu ike esalamu yira pvanu, isa itoshiza, sha hamba ukaya, nge lazimu nidje, nimrenge eze mamlaka zinu. Apvo ngiye ndisha tsongeza na kubali, haukaya hena mndru mrumwa, bahi mndru kadu haraya, keza mndru zidja. Tengwe djitukufu. Emana nakubali wo urumwa uwo, ndo ko nyi wandru watukufu, nyi wandru wa kimarengo ya kimastehi. Ilazimu, hama ndeheli zambishiha pvanu, nimwambiyeni, sha ritsanganya pvanu leo. Sha ritsanganya pvanu leo, hama ndeheli zambishiha, ripara mdji wa Shomoni, ilazimu nivumbue mdji wa Shomoni. Kuna tarehi ndraru. Ngapvo tarehi ya hale, ngapvo tarehi ya ndzihwa, ngapvo iyo pvoko sisi, ndio rifanyao. Apvo nge uliho he dharura iliyo, no ka usiku nguwo mdziro. Haka ngandzao wandru horo hapvanu tsena lera unane. O mdji wa Shomoni wakati waka upangiha, ba hufanyiha révolution. E révolution iyo, iyo nde yaka sababu, iyo kaya, wandru wambao, sha iyo nde yatso andzike tarehi, hama ndeheli sultani Burashi hatru hivumbua, ka ufaume waka udja wene Ngazidja, udjiliya ho rehemani ya Shomoni. Ngapvo alama ya msihiri ulo yapvo na mazamu. Wa ima wanu wao, karidja waona, eka tsi ndeze alama izo bahi. Iyo kaidja ndziho etarehi iyo. Badi yapvo, wenzao, wadjuha wende wenyeza na zenyi mfaume ho harumwa ye Ngazidja, nge ndapvo ye hadisi, ya fezinda yaka udja ilaiye, yokaya, ngamdjo mdanganya ndrongoo za tsupara ronda mndru. Basi wandru wao, hwenda watsenge omdji wa Shomoni leo, wonda ula wabakisha pvaha riudjuwao. Iyo, yandzihwa etarehi iyo, yandzihwa ni Damir Ben Ali. Ngapvo tarehi ya pvili tsena ndjo yesha nda isizia. Wakati wa hurumwa, wa hukoloni. Mbude wadjuha baya, ya uka uharaya, mwenda harumwa ye mazamba ya hemkolo. Le fidjo ilo baada ladjuha, lumbiya oharumwa entsi ya Washili. Apvo ndo shaka uka sababu Masimu na Mtsala na Hamadi Patiara walala dongo. Basi mongoni mwawo, wandru 80 wakamili wa Komori watolwa mateka, mongoni mwawo ipvesiwa Mgomri, Bungala, homdjini Shomoni. Yo tarehi ya 3. Baada yapvo, riwasweleza hatru, hama nde heli mdjuwao, leo tsi handani, ze madjilisi zinu, rika usaidiana mdja mrisaidia, harumwa mdji wa Shomoni ra Marseille pvanu, leo tsi handani, ra Lyon, ra Nice, ra Paris. Basi, ze ndrongoo mrifanyiyao zinu, na pvala pvaho Wangazidja, yo hamba mba handza ha, mlima dju, heni zidjo henda, wandru uziona. Apvo nge ngaridjo zitolea ushahidi pvanu. Kwa wakati rilo nuwo unu, basi, rika utriya mwenje, homdjini Shomoni, mapesa takriban 15 millions za shikomori, ya mapesa yatsoka hudja he mitsango yahatru ne ze nvu zahanyu, ye misaada inu mritoleyao. Omwenje wo riutriya, karidja saidiwa ni sirikali. Baada yapvo rifanya mabangwe, rifanya zeno wandru wafanya madebidji piya, sha waka msihiri, wandru wakaono ka msihiri wo henu liyo, kotsudungana ne djirima yaho wakati owapvaha. Omsihiri uwo ndo ufanyiwa mtwalaa, ukaika ulazimu 70 000 euros omtwalaa wafanyiha pvo handani, ani takriban 35 millions ya shikomori yuufanye. Wa imma, ngamdjuwao ye shikomori ukaya, eka mndru hafanya mtwalaa pvo handani, mndru katswenda yarenga shirika, yambe uka ntsoni fanyia, rifanya mkataba uwo. Sha mndru katsungenda wandisa, hena wakati mndru abala mnabwe mrende nde havuriza. Wakati rilo nuwo unu, omsihiri uwo usa utimu. Esha bakisha ndrongoo za turu, la utiniya maturu ya udjisizia. Izo nde ze bwana mze wa Mmadi yendao nizo, ya uka pvanu na muda mfupvi, harumwa ze ndrongoo izo nde ratimizi, be sho ke budget yaka tamaniwa pvo handani sa itsoha, hauka haizo, uka ando kwadjarenga shirika, sha pvo ndo pvanu rafaliki, randza uridjerende. Wadjau, omdji wa Shomoni waha collège communautaire, baada ya mongoni mwa ze nvu zahanyu, ne ze mitsango zahatru, ne ze ada, ne ze mila zahatru zifanyiha oho mdjini Shomoni, e collège iyo rihundra na ezana za utsongeza wana wadje wasome. Ngamfikiri ukaya ketsina mana nike mle, iyo nde muhimu ne objectif zahatru rafaliki, randzao rende nizo, tsidjo hamba ndrongoo za mbaye tambwe, ne hadisi, hauka pvwandziha ziyo zili, shedzima, shandzihwa ni Damir Ben Ali, yakavumbua ndudju. Ndudju yakavumbulwa, oife zinda. Wakati yakavumbulwa ne mbandzi wa mbaye tambwe zo luka hahe djahundra ufaume. Basi ze nukta 10 za handani za hele pohori, za ndudju, zo zitsoka vumbua wa Shomoni, ne za wahundra na fezinda. Tarehi ya pvili, eshe sho kashifao rali 700 mngu shipariswa Senderesi. Esha pvili, shandzihwa ni Yusuf Musa wa tarehi, wakati wa lola Réunion, yakavumbua hadisi ya Masimu na Mtsala, ne za Bungala. Eni udjo shandza tsena, ngisho Senderesi, ebe iyo, ya 1983, ngifao rali 700. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ze ndrongoo zisa mwonesiwa, apvapvaha ngadjo para emwananyasi Yusuf Ibrahim, adje apvashelee kalimati shukr. فليتفضل مشكورا. Kwezi watukufu wa Komori, mafundi watukufu watrendelwa ni mufti wahatru, wazee wa mila, ushababi, nano wadzadze watukufu walo dimoni ho, nano wandru watukufu wadjo ishiya mahafali yanu ha ndziya za télé. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi tsimiswa pvanu hele dzina la Nyafwambaya. Hauka pvamba ikasi huishiliana, washini na Dimani, sha Dimani yontsi, washini ntsi, yapvo katsidja pvanu tsidja nilengele fungu la Nyafwamba kwezi. Epvenge kwezi, he ismu yahe Nyafwamba ho djimlifu hawo, wanimisa pvanu, nimshukuriyeni, nyi wa Komori hau Wangazidja mwahudhuriya pvanu, nitsahe samaha, haina kosa idjo kandjiri pvanu, ba ngamdjuwa uka watukufu wa Shomoni, no watukufu wa Washili, kwadjadjo handza wafanye ndrongoo hau wambe hutuba hau wambe ndrongoo ikao ngazidjo utaabisha watukufu mwadja mwatukuza omdji wa Shomoni leo. Ebe nge kezi ya mtsaha tsike mle, tsika handza nimwambieni ukaya, marahaba mendji, he ismu ya, he Nyafwabaya, marahaba mendji, he ismu ya Shomoni, ne ntsi ya Washili. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, apvo apvaha pvatsina utsaha wakati, ngamdjo para ye mwana hatru djo kaurelesa ye barnamaji yadje ya kumasi, mana ramuka kitsondza ritabisha. Bwana Mohamed Abdou, karibu hunu, udje ufanye. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، المقدر الأقدار، خالق الليل والنهار، مقلب القلوب والأبصار، وصلى اللهم على نبينا المصطفى المختار وآله الأخيار وأصحابه الأبرار الأطهار، أصحاب الشرف والسعادة، ضيوفنا الأعزاء، آباؤنا الأفاضل، أمهاتنا الفضليات، أساتذتنا الكرام، أيها الحفل الكريم، تحية طيبة مع تلاية يوم جديد. تحية طيبة وعن زقزقة العصافير ونور الشمس وشذا الزهر ونذر يحييكم في هذا اليوم الجميل المشرق بنور العلم والمعرفة والعماد الذي يملأ القلوب وينور الأبصار في بلدنا الخير والانتصار بمدينة شوموني في منطقة وشيل. أيها الأحبة الكرام، لكم منا تحية أهل الجنة، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سماحة المفتي الغالي، سماحة نائب المفتي، أما بعد، يقول المولى في محكم كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا بالبر والتقوى وتعاونوا على البر ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العظيم. وقال العلماء: الصدقة باب من أبواب الجنة. Kwezi watukufu, hama ndeheli mdjuwao eza ripasa pvanu, neza ripara pvanu, kama alada, marenge matukufu ye untsanyiha harimwa mikontsi mitukufu hama nda inu, yo ubulwa he mahfal ha aya za Qur'an, ridjo usomewazo ne mwanama Al-Qari Atir Atas, فليتفضل مشكورا مأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. حياك. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. حياك. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا. الآن الكلمة الوعظ والإرشاد مع المفتي الغالي الشيخ علي محمد قاسم، فليتفضل مشكورا مأجورا. سماحة النائب المفتي، سماحة الأساتذة، مشان، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد السادات وعلى آله وصحابته ذوي العزم والثبات، وبعد. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. Shengwe djitukufu, riparwa pvanu leo, ne ntsi nyitukufu ya Washili, ne ntsi nyitukufu ya Dimani, wamba Washili yapvo hamba Dimani, wamba Dimani yapvo hamba Washili. Yo ndelo wenyi wadjipanga randzo mwando, izo nkura ikao, لعن الله من هدمها, Mungu namlaani udjoza oziusa, mana izo zipangwa no wazee randzia. Mungu nambarike mwananyasi hadja kaonese tarehi ya Shomoni. Na ilande zi alama za mndru mwinyi hindru eka ngu shambo. Imamu Shafi hamba: ما حاك جلدك مثل ظفرك فتول أنت جميع أمرك. Kapvatsi fu la paro kuwe ngozi yahaho wadjibiwa amanele fu lahaho wawe. Wetsu amba ezo bo djusi sontsi ni randa anda ida wa. Sheka ngodjikuwe, muhono waho utsoenda pvala wandzo ukuwe pvapvo. فتول أنت جميع أمرك. Weza haho utsozifanya wawe. وإذا قصدت لحاجة, eka usongeha, Imamu Shafi akahamba, فاقصد لمعترف بقدرك. Mndru kusudia mndru eka ye uhudjuwa wendo pvi. Haizo za Washili, kwezi. Na Dimani, zambwa ne Mwinyi, zambwa kiasi yotosha. Nyamdjo wapva mdjo mazindwaki. Inshallah, tarehi ya Washili yo ndadji kabisa kabisa. Tsanganya mila, shindru wantsi, ufaume. Ndrongoo zindji. Katsunikiwa wakati wo zamba zinu, na katsunikiwa wakati wo zamba. Wani ili ridjuwe mdji hauntsi, labda ndje pvanu 10 heures, wandru walile yapvo, wandru wandise randzi midi hata 5 heures. Sha ni ulo pvanu ngwandzo ne bundi lione, ni ulo pvanu ngena zofanya, ni ulo pvanu ngena djapvo. Yao mahodara na swatsi ngodja vurize bahasha wendzao. Na pvala Mkomori yadjo djuwe ntsu ye yadjo kaweleya, ya entsi sanduka ni mdru avurize. Sha amba ngaruna na uso wa uso. Idhani yadja kabile mwananyaho uso ngena thawabu, ngena daraja, ngudjo shelewa, hani yadja avuriza yendza. Ndjamba yo tsi swadaka mdru dunia. Na pvale Kur'ani yamba, إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Eka swadaka mwipvenu wandru piya wadjuwa, ha? Nda nyinyi zo, nyinyi ndo zinyeza hani. Sha ikaya mwidzila swadaka, mwinika mndru uhitajiyo, iyo nde kheri usoni mwanyu, usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha apvo ngariandzao pvo dju ka nyuza ya roho, nyuza ngandero, ngwalo. Odziha labda wandru wakashe kanda singari benu wapi. Tsikandza kabla kulli shay, rishele mwananyasi, Said Sharif. Mwenyezi Mungu amnika akhlaki ndjema kabisa kabisa, yafariki, wala Shomoni, Baisha ala kwamba ni tsena ngena ze aswili zahe zindji. Na Ahli Baiti na Talib al-Ilm wa mutawadhi. Na mnyenyekevu. Wana ilmu wakati, hama ndeheli Hafidh Ibrahim akahamba, harumwa kaswida yangu, كم ذا يكابد عاشق ويلاقي في حب مصر كثيرة المشاقي. Yadja tamba kaya, ما البابلية في صفاء مزاجها في الشرب بين تعاشق وتلاقي بأحب من حسن خليق طاهر قد مازجته سليمة الأخلاق. Emino, wandru wado inwa. Eka wandru wakantsi shengweni ni mndru ngwangaliye mwananya, yo kedjisa hama mndru ikao Mwenyezi Mungu hamtsudu, hamnika twabia ndjema, wandru wazionao. E mwananya siwo Sharif, Said Sharif. Eza haina mbwizo mbali, sha si wananya ngashuhudiao uka kana twabia ndjema. اللهم افتح أبواب السماء لروحه. Lazima ritekeleze haki iyo, usoni mwao, ya uka wazalendo, waonese mifano mema. E mwananyasi, Atira karisomea aya za Kur'ani pvanu. Ngazidjombe yaliyo nge aleho aonga vyo vire ayi, haupesi. Ili riwasili zindrwadji, zikazionese mtukufu yadja pvanu, kaonesa tarikhi kamili ya idjuwao. Mwenyezi Mungu hakorambia Kur'ani, يا أيها الذين آمنوا, hini wandru mwaamini Mwenyezi Mungu. لا تأكلوا الربا, mtsile riba. E riba shinu hindri, ndeshe endjeza. Ndesha endjeza. Renge mna mbuzi woyi, ha ziwi 10, eka homo udja, ziwi 12, eka hondo homo udja, ziwi 20. Wo nde upara riba. Haramu. Entiti ya riba, entiti ya riba. Hama ndo mndru ufanya zina, nena mdzadze ya mdzadze. Mtrume hamba, ushahidi. أدنى الربا مثل أن ينكح الرجل أمه. Pvanu Mtrume hamba kifasaha, sha si ndo rifasiri namna. Mtrume hamba ukaya, e riba ntiti, hama ndo mndru ufanya zina, neno la mdzadze ya mdzaya. Loto riba. Abi. Ntsamenge wa umaka, hata wa ngopula na ushivura. Engo tso fanya. Ramba make Kur'ani si mtrume hazalwa. C'est fini. Usilamu kautsanga ndahu Madina. Ilmu ikaudjulwa ndahu Iraq. Omswahafu wandziwa Iraq. Ye hadithi zandziwa Iraq. Ye lugha yandziwa Iraq. Ye khati yandisa Iraq. Ye tarikhi yandisa Iraq. Yo nde mana kweka ngaritaabia harumwa fikihi, shinu shaka inu kiraa yahe Kufiya, Kufiyina na Baswariyina. Harumwa nahau Iraq. Ngo bariki Iraq. Mana upviri mitrume wendji. Pvapvira Nabi Allah Ibrahim, pvapvira Nabi Allah Lut, pvadje kiswa ya Kur'an. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Aina waka zipviri nda Iraq, bi Babil. Ila Mwenyezi Mungu kapvya bure. Pake ko pvanu pvala ngapvo asili za. Haizo, riba. Haramu. Yo kena qualité hayo. Kapvana mbapvi nyangu. Labda ngapvo yo upvira, entshashi. Entshashi labda yo upvira, isho ivuli. Mtrume hakarongoa swallallahu alayhi wa sallama, hamba: ليأتين على الناس زمان من لم يأكل الربا يصيبه منه بال. Ngedjo udjiliya wandru zama, koye utsula riba, ngudjo remwa ne le gaba lahayo. Sécurité sociale, allocation familiale, les primes. Eti ndzila nda, ndzila kwindji. Waro mpira, watsanga. 36 15, wendze ze twabiya mbi, watsanga. Ahi. Sha wewe parwa, ngonikwa mapesa, kutsoma kazi ziviri mahala mngwani. Labda sho nde she ntso sho vira ba. Ya hadithi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Wamengo ni mwe dhuluma ya riba, nkantsi pvanu wantsi piya kwezi. Tsamba mimi ngamfanyo loto apvaha, ye udjo ihundra ngudjo na mapesa. Tsimwambiyani ukaya udjo djo mba indru ilo poshoni hangu, ngamdjo mnika 1000 euros. Halafu mdjipvariza apvo ngapvo yatowa 200, ngapvo yatowa 300, ngapvo yatowa 400. Na pvanu na 10 euros poshoni. Kwako mtsudjuwa shilo hangu. Yo mana zile numéro ndungwanzi. Basi miongoni mwa wandru walaaniwa ni Mwenyezi Mungu, heni yesa enda akosa, yetsamba maudu mdjo hundra, yotwandisa leo. Kalukana tsonga. Henge numéro zo kweli utsu wandzi hondani hapvo watajiri hatru. Wandzi ya numéro zinu, urudi wandzi ya zinu. Tsi hundru, hundru ndi. Yo haramu. Ne yaihundra kaihedjiya. Ne yaihundra kaitowa swadaka. Ne yaihundra yenika mndru atsamba amrende zema. Mana zo tsi zema usoni mwa Mungu. Kadhalika usoni mwa wandru. Idja yende hata ikari, ili ritsimdhulumu, djo ndjiya mpva mndru adji. Mba watakona na mndru mndru wa jahannam. Eka zinu piya kamtsuzira. Wandru kodo renga mifano ya mahalani upviro ndrongo. Mndru renga mifano he Kur'ani. Heze hadithi za Mtrume, swallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Djumwambiyani hadithi ili nambe izo, baada zambwe za washili tsamba zitosha. Nambe babu ya gharadhi yinu, na bora handa na bora. Sha mndru mwambiyani hadithi. Ilo harumwa Muwatta ya al-Imamu Malik. Kapvanu dini inu mndru kaidji barua mza wasomo. Haro mdji usomo. Haro wandru huziyo wanazioni. No. Ilmu mbali, famille mbali. Ilmu mndru kantsi ya isomo, famille mndru uzalo bado djire mana nkura katsi zalo pvanu fulani. Basi. Ezi ngizo tafauti. Yo nde mana Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam, we yauziswa ne maswahaba, ye mtukufu wa wandru ndo, ye mnadahoni ndo. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ndo wana malahoni, baada usilamu udja wasomo, wahifadhi, watsidjotilwa nkudi, hawaibu, ulawana no utukufu waho wa wazaya. Sheka ndo tsoka tsela ni fulani basi ya. Khalas. Amwambieni ila hadithi. Waka swahaba. Mana wanu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Yaka uhadithi nena mwananya, ikao mukhtalafun fihi, ngapvo ye swahaba, ngapvo eka ye swahaba laysa mina sabiqina, tsi ndo watrendwa ndja mosi. Yo pvanu Marwan ibn al-Hakam. Ye swahaba ola akanena mwananya, ngwa hadithi yo. Na ngamdjoka hale, wandru kwadjakana nguo tsa zila za kindani, ngamdjo helewa. Apvo nge pvaka siri yotso ipva mndru, nda ila rambo siri mndru, pvana pvane mana rambo mndru, nda pvo trende zo mbapvi. Iko isha mndru, yani kasina ndo shadunga, apvo shanda uwa, unda wenyisho, wende udjo silonda ni. Wahadithi pvala hata, na wala nge unda kutso pvapvara, no komea, na indini. Kambe hadithi ngiyo harumwa Muwatta ya Imam Malik. Ishe leo warengwe mafoto, mana pvana pvaba ishe mndru amba ngwendo msharani ngutso rengwa foto libe harumwa dunia. Wadjo angalia iyo, wadjo wana harumwa Muwatta ya Imam Malik. Hata emndru wa dina du, wala djuha. Adungo la bengo no da, amba mdjo raswali. Besha kuna udjo swali. Amba sabarini. Amba mhono wa mtsono ngwa uhula ngo tsokuwa untso. Amba wi, ezi ngo zangu ngo zifanye, zila zangu. Amba sha uko mahindi iho. Amba sha shangu. Amba ndjaba tsi ya. Sha, lazima watawaze. Amba no, no, ndjadjo tawaza. Amba tsi zalani wandru wasoma, no ndja paro zishiya. Amba zalani wandru wasoma, sha we kudji. Hata. Eba ngodjo swahaba kazama. Oswahaba mtukufu swafi. Sha ilmu mbali. Eswahaba wo yo paro Abdallah bin Zubair. Wo nde swahaba wa handani yazalwa Madinatul Munawwara. E swahaba uwo ye mwana Asma binti Abi Bakr ni Siddiq. Asma ndiye akopisha Mtrume shahula wakati yatolwa, yeshele ho ndziani. E swahaba uwo yoparwa, mbaba yoparwa Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam miongoni mwa wandru 10 Mtrume yawanika mhono, kaka mna undjia harumwa jahannama. Pvanu mtsanganyi mbepvoni randzi na pvaha. E swahaba uwo, wo mdjuhu wa Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq. E swahaba uwo ye nkuu zaidi hanizo, mndru sha Mtrume pvwatsukana mwana, ye mwananya hamnike mwana hahe, yende akahumlela, hado parwa Ummu Abdillah, yaani yapvo ye udjifumba na Aishata binti Abi Bakri ni Siddiq. Kadjaka udjuwa kamwese wazi yahe, ye ukunzi ho udhu. Nafunga sa djudjuse mafuzi bari wapva mkatazo hangu. Ndomba mi nge kadhi wi. Waparuka kadhi. فبأي آلاء ربكما. Ilmu mpaka itsahwa, isomwa, yedjulwa, isa ila yambwa. Khalas. Kena uminyo dada woni wawo, kena uminyo tukufu wawo. Eka we hodari, Mngu aunika damu ndjema, no kudjizo wandru wadjuwao. Heni hadja mndru tso ruma mndru, yado amba tsirumwa ni fulani, wandru wado dhwani kabala ngawe nizo na kutsina hata. Labda wende mna itso wopvira. Sha pvanu apvaha kwezi. Ho utukufu wa wandru zatru wanu, washili na Dimani, ikao haina ndjema, ikao lazimu riwafanyie leo, sha mimi pvanu nilio pvanu, ngami pvala pvaye usulul fiqh. Harumwa usulul fiqh pva article iko uparwa tadayuqul masalih. Ndeka zisamilana ze ndjema zontsi. Ye ufanye inu, au ufanye inu. Mdrumshe waho nge mwade, mdzadze waho nge mwade. Ye wangalie ndopvi handani, wandzo mbe hebu shinu tsona, au ngo ndopvi ha mdzadze yaho za. Au nge ndo wa mambo e urgence. Ya hatru pia si wa Komori. Zahiri baramba, kana ushindo ziyo wazifanya, watsizifanya, sha na wadjuwe ka wazifanya, ze swala, ze tsumu, ze zaka zawo, habaan manthura. Lila gava zina ndapvo tu. Ngwaona kofia ndjema, sha wotsi wema, ngwapvao ndro sha wotsi wema, ngwaswalio ndro sha katsukubaliwa hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wapva wasazi tu. Zo nakandza nambe kwezi, urenge furswa dhahabia yinu kwezi. Wakomori. Tsandiso shemeza randzi juzi. Ya Ramadhani tsiyo ngedjao. Wena ukoneso wadona nkumio mwade, inshallah. Shafakumullah. Ya Ramadhani tsiyo ngedjao. Rani djandja ya Ramadhani, Nabi Allah Nuh, hadisi tsiparo yamba pvanu pvapvo mwiredje. Ana ngwaisho zindji, ngwaisho ndrabo zindji, ngwaisho mivurano mindji, mndru katsoshela ndrongo za djana na leo. Nabi Allah Nuh woye mtrume. Hapviri harumwa kaburi. Hahundru mndru mdzadze ngushemezo na ulila no pvwazirasi. Hauzise mndru ako bapvuni, ambe wola harende. Hamba wola hafwa ne mwana, nde mana hashemeza heli. Nabi Allah Nuh hamtsengelea, wola mwana Nuh, hamba subiri. Hamba ndawe, ndeza niunda kadja unda. Hamba mndru ufiwa, sha subiri. Ye mwana akana maha minga? Ambe mwana wangu akana maha 290. Nuhu aya akana maha 550. Maha 950. Illa 50. Hamba ye ngolilo ha mndru yahafa ha maha 290. Hamba mlilo ba faraka, wanu bodo 7800. Hamba pvandani djadja pvanu, Djibrilu lilo daika, hadja hanambia ukaya, ngamhwambia uka, owadjoka hudja, o umma wa mtrume, yo maha 100, yo bahati ndjema, sha nadi ndo ntsini mwapvo ngwadjo do hufa. Bahi subiri, pvapvanu hwandziwa, maha 290. Hamba sha faraka. Hamba, iye maha pvapvo, sha ngapvo tsodo isha iyo. Tsikandza nambe Waislamu, ngarikabili o mwezi wa Ramadhani. Kwezi? No Usilamu wahatru. Omwezi wa Ramadhani, Mnyezi Mungu akaunika Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam hama cagnotte, ila cadeau, yapvo ritsohondra maha mindji, ye Ramadhani uyotshe iritoshe. Yo nde maana Ramadhani. سمي رمضان رمضانا لأنه يرمض الذنوب. Pvanu Ramadhani, apara Ramadhani, mana yo upvise madhambi. Mtrume hamba uka, haina mndru afunge Ramadhani, yakubaliwa, yawafikiwa ne Lailatul Qadri, ye uka hama mndru yafanya amali ya maha 80, swala zakubaliwa, hedji zakubaliwa, tsumu zakubaliwa, zaka zakubaliwa. Nizo ndrongoo zingapvi zakubaliwa. Sha izo rifanyao pia, ngarifanyao namna Mungu yandzao, sha zikubaliwa, uka zikubaliwa, Allahu a'lam. Basi kwezi, eka le kalima la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah rilamino sontsi, ikao le kalima ilo lona sharti. Pvanu tsi ndo lamba basi, wariza wado amba, ngamshuhudiyo, ho moyo, ntamke, ho ulime, kakapvatsi mndru yastahiki yaabudiwa ha sabuzi hunu duniani tsondo Allah. Idja idunge Muhammadu Rasulullah nde mtrume yahe. Ngamwombo Wakomori pia. Rirema na ntsu zindji. Rilapviza na ntsu zindji. Rienga na ntsu zindji. Ko yashinda yarenge maha ye mwananya yadjendjeziza. Ko yapvoha mwananya hindru wala mali. Sha linu fitna la mirongo litsingo lawa hula lindja, lilawa hula lindja hula. Haina mndru ngena daraja zo hawo hawo, kuno kuno mboha. Mdhara wata, yeka bailo hawo, hatoto. Ohawo hamba, ye hamba ohawo wokubali. Na msafiri Mwenyezi Mungu. Ridjo pvahanu pva mwiso, wotsanganyiha, rike na kheri, rike na amani, rike na baraka, karitsudjuwe udjo kautrende ndopvi. Mrentsi she irumbisha ndrabo, kanga mlindo mndru yafe, nge mwende mwaima harimwa djanaza ye mdolila. Zile ndrabo. Wamino waritsi zindrabo. Warabu wamba ka fa'fu, fa'fu wa qadir. Eka ngo samihi, mndru samihi, sha mndru samihi no ngudjishindo. Sha tsi nde mndru wampatse mapesa, wamba yahunike, wambe kahunuzisao, tsena mndru huwa, wamba kungena rikaze yapvo. Yo parwa sumbu, itsudjuwa sumbu ila hindri ni sha yo parwa sumbu. Waislamu, أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Pvanu pvo Mungu hakandza mndru we izo yahamba, harinika sisi, ngarimwambiao nizo Mungu yahamba. Ali Muhammad ye mwanadamu hama ndo wanu. Ye upvewa, ye upveza, ye ukosa, ye ukose. Sha, plus ngasi wayi hunu, plus Mwenyezi Mungu nguremo punition ya uronesa mabaya, rasi, rowariza, rowanduza tu. Haina usiku ngasi djumo sotsi tsi mwemiyo, eze mwenda wanduza. Eze mbi zatru wasi. Hadisi ya Mtrume ka Mwenyezi Mungu ngwandzo ataabishe mndru, ye umshishiyo unono, hau amshishiye mali, hau amshishiyo wana, ye mabaya wo piya ngasinao pvanu. Haina mwana ukomva za wendo maternelle, mndru samba soma, eh? Udje ndo nangaliye, eh? Ba ngapvi mndru haze, eh? Ba ngapvi dja. Umumbiya pvala ta. Subhanallah. Hata henda daraja amba kapva mndru djo hauwele dzina. Sipeni kama shafi. Mndru djo heza. Ngapvo mahodara nao, wamba ka, ndjahamba wenzaye. Ndrentsi tranquille. Ngone mabaya. E baba naba udjo shemeza nde azanayi, hau nde yatsuza hata, yatso udwenge Mungu ndo mnika tsidjukaje. Nizamba no kumo. Eka ze kanzu zinu za kweli, eka ze kofia zinu za kweli, eka Ramadhani tsiyo ngedjao, نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. Eka zo kweli, na mtsahe ndazi, ritsanganye nge dingoyi, rentsi mafitiana. shefu wa hunu, pvanu na Marignane, ngodjo zinyiha tu. Yaani mndru mdjo redjeo hawe namna hawo. Wo mndru wawo. Ittaqullah. Iyo ngamnyambo, ngelawo harumwa nafsi yangu, ndjarwa ndazi ni Mungu, Allahu shahid, ndjarumwa ni Mungu, Allahu shahid, sha ngamnyambo ka yo jukumu yahangu kidini, eka kweli tsimtrendeani kidini, mwitekeleze. Pia, biduni istithna, sans exception, pia. Namdje tsanganye randzi. Natsanganye ngera mbe ngiso ishashi. Natsanganye ngera mbe kalitsina. Sheka ndeze ntondo lezinu kadwa paro kwa tenyo. Nane kari hunu kasina maana. Apvo mwendjezo wangu ntsi. Kwezi. Mtrume hamba ka inna ra'ida la yakdhibu ahla. Wola wandru watsanganye wamba trende wendo wangalia ndziya kangiyo pviriha, kadja paro hadao wamlindao. Watsumuwa. Ana tuka titi. Ndjenda wahundre hata, fulani nde warongowa nde mana ntsomo wandza kudorongowa. Nge mndru tsi arongowa ipvani, angala pvini rongowa titi dje. Yendo djoka utowe hutuba ntsa kiyama, unda hunano arongowa. Hani sangu tso trende tu. Hata katsini wanani balilia. Nyi mlo pvanu na mkendu meza watso pvanu. Mana Mtrume hamba ka rubba hamila fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Mndru udjo bala ilimu aipvesha mndru haniyo. Idjo pvanu pvo hambwa, ngaso hatru, ngasa wananyasi, izo ndizo ramba juzi Mbadjini, ngarizamba ule Washili na Dimani, ngarizamba ine famba pia, ngarambia ine tsopiluza pia, ngarambia ine mdomozi pia. Na mfanye, ritsanganyihe, na ritsanganye rike pvadzima, ringe rambe karitsina. C'est normal, kwambe shendru shwedziwa. Wodo waweche. Sheka ritsanganyiha, haina mndru kudjudjusa. Sha na ritsanganyihe, nge runde mapesa. Sheka rendo unda mapesa, umzambadje unu, la kadar Allah, Mungu atsizire. Ramadhani tsiyo sha. Lailatul Qadr. Emiadi ya Lailatul Qadr, haina mndru wipvi o mwananya. Omo, kana uhundre maha 80, kana uhundre. Abadan. Jibril yehuzisa Mnyezi Mungu, waye Mungu amwambia kala. Wana tsaka ishilana ne mwananya, ungene unike kadri wa maha 80. Yaundambe mo. Sheke roho nda ila fi jahannama. Mndetsi ya makana mndru wa jahannama. Asha mlisila mwamba kana ubakiyo, oui. Sha ngodo bakiyo maha 900, maha 1000. Sha ngodo she sabu shayi wa kutsudjuwa. Fi yawmin kana miqdaru mimma, usiku dzima ntsu ya kiyama, yo hama maha 1000 ya hunu duniani. Eka ukalkile, ya uka ntswandza ningaishi na mi ne mwanama, amdjo supporter, ye maha 1000 iyo. Eka kena uka kamili, ya ku bismillah. Nge apone, ba unu wenda. Ittaqullah. Utsiyenge mwananyaho hata humwipvizo wandru, na we hifa ngodjo tsange djanaza umuyengo. Sha pvanu mi ona wangu ino kangenda pvanu mwambo pvo ndrongo wangu, ngetsi ngomba pvala tsodo tsomboleza fulani, na tsina udo kama ndo ibe hobo dju. Ami tsungwa ni bando. Amba pvala tsoko tsomboleza fulani, na wala nde wapeo kabisa kabisa. Etsi ka umdulana. Kwezi. Fata. Rido pvanu pvo hale mali. Ngaridulanao. Kapvatsi udjorenga fumbu la mwananya. Kapvatsi udjorenga nasaba ya mwananya. Eheli udjulwa ohanyu nde heli. Utsingo djo djulwa ohanyu. Kaunu djipompe hata ngodjo redji ohanyu eheli yahaho. Tsiparenda ula tsini kwa micro, tsamba mdru djo hamba. Ene hamba mdru salimihano walo hunu. Mwezi ngarimbizao takriban wanawashe 30. Kabla mifumo mili wanawashe ndo wafungua wandru waume. Awarenda Komoro wandru amba nimbize tsamba tsina usubuti. Mana yo ezi ya mdru ndo hunu. Yendo pulo ayo shosho ntsina ushindele bayi. Namtsomdatsiza. Hata wandru wanyu, tsamba nona namumdatsiza. Limo madi aja, aja nipvwende kazi la hangu. Na pvo rimbiza uno hata rilemewa. Hata pvandu gurme. Enda. Ula hatru maana mendji. Swa, nwa uzimeze nyora wendelee, swa, No amba ile tengwe ngalitaabihao, wallahi. Namtsanganya kheri, wassalamu alaikum. شكرا ومرحبا. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Kwezi ngaridjo unge dua, watsimana Sheikh Al-Sharif Said Munir من آل جمال الليل فليتفضل مشكورا. Namsihera, namswabirira mbafundi Muniri, mandza mwambani ndrongo tsena nge ape, hatuwa kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nda risala baritasi ya wana wake hini na kwa wasomesa Kurani beki, kwa wasomesa kwa msungu wanu. Kae moto wo, rahe wana sahi wo wainda mwaka wa raru raka mwisho, shale fulama ukabangisho na fundi Muhammad Ibrahima, harumwa intsi ya Madina mdjini Famare. Ngaye mwana maha wani paraba ntasi hata haniparisa. Ana mwaka za habari zikaza nuna be hadisi kwa mdo kango jo zamba bati zamba wandru wendji njazisha zamba zamba bahani. Eza bapare hana mwishilizano wahatru si watoto wa kikomori no wa kihindi, ukanga ndzori mtubiyeni, harumwa mashuhuli haji mabalo ndo wambalo mapesa abaha. Ompango uwarisa upangwa, sha ntsu djo wakati djo kawahanisa, simomba uka, ngeyapvo wewe ngawe mndru ina makami wa hali. Sha tsika udja nuhambiye, ufundi waho nami, kaya, napvo na mweshelendo, eheni mweshiyo, arambao no wananyasi wana hanyu. Uka, opvahanu pvale ipvahi ndrondrondro ndo harimwa ukumbi. Mahala yabaki yapvo, wandru kwadjo unda na riyali sha, apvo ndo pvanu pva riyali, nge wesa washilizana, wadjo kauritubiya, sha katsudjo usuko wadjo kautubilwa, nge hadja na be hadisiwa, au tsika hadja nitekeleze leo, eshele ba katsudjo katsudjo utubilwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadjo unda na riyali sha, apvo ndo pvanu pva riyali, nge wesa washilizana, wadjo kauritubiya, sha katsudjo usuko wadjo kautubilwa, nge hadja na be hadisiwa, au tsika hadja nitekeleze leo, eshele ba katsudjo katsudjo utubilwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا. Mashahidi.